Ya, salom, mejuah-juah man banta kerina si kelengi Tuhan. Jumpa kita arah media channel YouTube-ta i bas tengah-tengah Klasis GBKP Medan Deli Tua enda. Ibabai kami i bas sermon PJJ-nta tanggal 14 seh 20 Juni 2026. Pe langa si mengketi ku bas sermonta kerna pebagesi Kata Dibata, mari si endesken lebe man Tuhan ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Dibata Bapa kami, i bas paksa enda arah media sosial, channel YouTube enda, ibenaken kami guna sharingken kerna renungen bahan PJJ arah sermon kami. Tuhan, Kam si ngarak-ngarak dingen si masu-masusa, maka banci arah media YouTube enda pe tambah ka pengangkan kami, pengertin kami kerna Kata Tuhan. Bujur Tuhan, endesken kami dahin enda, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi bahan renungenta i bas PJJ tanggal 4 seh tanggal 20 Juni enda, ibuat i bas kitab 1 Timotius 5 ayat 1 seh 7, jenda iogeken kami man banta kerina. Alu batang belinna lagu langkah kalak Kristen. Ola rawai kalak si umurna tuan asangken kam, tapi beluhlah min kam muat ukurna. Bahan ia tempa-tempa bagi bapandu. Kalak si nguda bahanlah bagi agindu. Diberu si enggo metua bahanlah bagi nandendu. Janah man diberu si nguda denga arus bersih lagu langkahndu, janah bahanlah bagi turangndu. Mehamatlah kam nandangi diberu-diberu si enggo mbalu si lanai ersima-sima. Tapi adi sekalak si enggo mbalu lit anakna ntah pe kempuna, anak ntah pe kempuna e lah lebe nehken tanggung jawabna man keluargana e. I bas si e ersemulih ia man orang tuana bage pe man ninina, sebab si enda me si ngena ate Dibata. Diberu si tuhu-tuhu enggo mbalu, si lanai lit sima-simana, ia erpengarapen man Dibata. Ertoto ia man Dibata suari ras berngi mindo penampat. Tapi diberu si enggo mbalu si nggeluh guna pesenangken dirina saja, ia enggo mate aminna pe ia nggeluh denga. Pesehlah bana ajar enda, gelah ia nggeluh alu la erpandangen. Terjeng enda pengogen bahan renungenta, janah temanta e me beluh muat ukur. Alu PJJ-nta, alu model PJJ intergenerasional, e me kap PJJ alu memake sistem Jetro. Jadi pengarapen si tuhuna maka banci i bas perdalanen PJJ-nta, i bas minggu tanggal 14 seh 20 Juni enda, banci min silakoken alu Jetro, kerina i tengah-tengah sektorta sada persada. Kekelengen i Tuhan, 1 Timotius 5 ayat 1 seh 7 enda bagin surat Paulus si pemena nandangi anak rohanina, e me kap Timotius. Janah surat enda itandai alu surat penggembalaen arah Paulus man Timotius, si bas paksa e sangana ngelai i tengah-tengah perpulungen i Epesus. I bas bindu 5, khususna i bas renungenta enda, Paulus mereken petunjuk khusus man Timotius kerna peranna selaku pelayan ras pemimpin. Konsep kunci i bas bindu 5 ayat 1 seh 7 enda e me pentingna ngergai ras melayani kerina umur ras kelompok i bas perpulungen. Janah fokusna e me ku bas tema keluarga Dibata. I ja Paulus mereken pengajaren kerna kuga anggota perpulungen e saling memperlakuken sada ras debanna. Janah salah sada sikap si iajarken Paulus e me beluh muat ukur. Pengajaren enda ituriken Paulus nginget usia Timotius si nguda denga i bas i tengah-tengah pelayanenna i bas paksa e. Janah bas paksa umur Timotius paksa sade umur 15 tahun ia irekrut, janah iajari 5 tahun maka banci sibahan sada kesimpulen mungkin paksa sade umur Timotius mulai pelayanenna e me pas umur 20 tahun. Arah pengajaren enda isuraken segelahna min Timotius terbeluh encibalken bana i bas pelayanen, subuk man kalak si nguda, bage pe man kalak si enggo metua, bage pe nandangi kalak si kote. Gelah alu bage, la lit kalak si mapas man bana erkiteken ia nguda denga, tapi justru jadi usihen kalak si tek. Subuk i bas pengerana, lagu langkah, keleng ate, terlebih-lebih i bas kinitekenna. I bas beluh muat ukur enda, Paulus mereken piga-piga arahen man Timotius. Ibahan kami i jenda, lit dua isimpulken kami arahen si isehken Paulus man Timotius i bas beluh muat ukur enda, e me si pemena etika menegur alu kekelengen. Ayat 1 seh ayat 2. Penghormaten man orang tua enda sada norma si seh kal itegakken i bas budaya paksa e. Bage ka pe i bas tengah-tengah kegeluhenta selaku kita kalak Karo, makana penghormaten man orang tua, man si lebih metua sangken kita, enda tuhu-tuhu itegakken. Jadi, adi lit orang tua si perlu ipersingeti, maka nina Paulus, ula min Timotius ngelakokenca alu cara si kasar. Tegurlah ia bagi si ilakoken kita nandangi bapanta. Si tentuna enda ilakoken alu mehamat ras sabar. Labo merawa-rawa, labo dengan kalimat-kalimat si kasar, si erbahanca maka lanai ihargaken, lanai ihamati orang yang lebih tua asangken kita. Selaku anak muda ianggap jadi seninanta. Adi kalak si itegur kita e seninanta, tentuna tegurunta e labo merendahken dirina. Tapi tegurenta e adalah teguran yang penuh dengan kasih ras kekelengen. Adina lit diberu-diberu si nguda denga, ianggap jadi turangndu, nina Paulus man Timotius. Enda penuh alu kemurnian. Sekalak dilaki biasana la lit sura-surana si la mehuli man turangna. E makana enda sikap si bagenda me si banci seharusna min idalanken Timotius i bas ndahiken dahin-dahin pelayanen si idahikenna. Kekelengen i Tuhan, hubungen si bage e me harus lit i bas kegeluhen anak-anak Dibata. Saling menghormati, melindungi, alu bage maka banci teridah keharmonisen si maba keriahen ras kemalemen. Si peduaken e me tanggung jawab nandangi keluarga. Paulus ngataken man Timotius makana mehamat man nandangi diberu-diberu si enggo mbalu, si lanai ersima-sima. Kata mehamat labo berarti ku bas sikap hormat, tapi lebih ku bas perhatian si khusus, bage pe nehken penampat. Erkiteken diberu si enggo mbalu, maka banci ikataken posisina i bas tengah kegeluhen ermasyarakat enggo nge enda meselpi, megati pe la lit ergana, bahken pe lanai ianggap erkiteken lanai lit perbulangenna. Bas ayat 4, Paulus mereken sada instruksi. Adina lit anak ntah pe kempuna, ia arus ncidahken kekelengen sebagai tindaken berbakti ras balas budi man bana. Enda man senina, anak ntah pe kempuna si diberu balu-balu. Sebab si bage me si ngena ate Dibata. Bas Timotius, 1 Timotius 5 ayat 8 ikatakenna, "Adi lit si la mperdiateken kade-kadena, terlebih-lebih keluargana, enggo ipersokenna kinitekenna." Jahaten me ia asangken kalak si la tek man Jesus Kristus. Kekelengen i Tuhan i bas PJJ internasional enda, enda pe jadi persinget perenungen man banta. Uga kita banci saling peduli i bas tengah jabu, bage pe i bas tengah keluarga. Mperdiateken, ncidahken kekelengen, mehamat selaku bapa ras nande, uga ia ncidahken kekelengen man anak-anak. Selaku anak-anak, uga banci ia mehamat ncidahken kekelengen man bapa ras nandena. Ula min bagi sada cerita makana gelarna me ia ngenca sada jabu, sada rumah, gelarna ia sada KK, tapi la pernah siperkuanen, tapi la pernah saling mperdiateken. Erkiteken megati rusur selaku bapa sibuk i bas ndahiken dahin, makana lanai lit waktu ercakap-cakap ras anak bage pe ras isi jabu. Selaku nande sibuk i bas dahin-dahin, i dapur ras dahin-dahin si debanna. Piahna lanai ingetna ercakap-cakap ras perbulangen pe ras anak. Selaku anak pe, erkiteken kesibuken, erkiteken kesenangen dirina, lanai ka lit waktuna pe mperkuani nande ras bapana. Bahkan lebih parah banci saja i bas berngi e man ras-ras pe, bas man e pe la ka lit je ercakap ras ngerana, saling tegur, saling sapa. Erkiteken teknologi si gundari, nakan i lebe-lebe, tan sebelah kanan, man, tapi tan sebelah kiri jemak-jemak HP. Terlalu fokus ku bas media sosial, si ndauh bas dirina, tapi megati si lupaken orang yang paling dekat dengan diri kita. Kekelengen i Tuhan, kalak si beluh muat ukur, e me kalak si beluh ncibalken bana. Ietehna ise temanna ngerana, janah iangkana kai si arus ibelaskenna, tupung ia ngerana. Aminna pe sikap si bage labo ka banci mpesenangken kerina ukur kalak, tapi kalak si terbeluh ncibalken bana, tentu iarapkenna maka ialokenna me kemalemen ate. Sebab gereja terdiri arah erbage-bage generasi, lit si metua, janah lit ka si nguda. Lit si megegeh ras lit ka si kote. E maka gereja selaku keluarga Dibata, enda pe iarapken maka harus mempraktekken kasih. Alu pengertin e me litna sikap mehamat antara generasi. Ergaken setiap generasi bagi-bagi keluarganta jine. E maka caranta menegur ras memperlakuken kalak si deban, enda nuduhken apakah kita tuhu-tuhu bali bagi keluarga, tuhu-tuhu memperlakuken ia desken keluarga i tengah-tengah gereja. Keluarga si sehat labo ka keluarga si la pernah berkonflik. Tapi keluarga yang sehat, ietehna kuga carana mendungi konflik e alu mehuli dingen la encedai kekeluargaan. Bage ka pe i tengah-tengah gereja, i bas perdalanen tentu nge enda lit masalah, tantangan si man alanken. Tapi keleng ate nandangi gereja nampati kita dungisa alu mehuli, sebab sigejap maka i tengah-tengah gereja kita enda desken keluarga Dibata. Kita nggeluh bergereja alu erbage-bage generasi, subuk anak-anak, remaja, dewasa, bage pe saitun. Alu latar belakang si berbeda ka. Saja aminna pe bage, kuga kita sada ras deban terbeluh muat ukur, encibalken bana, tentu si enda banci mpererat hubungenta sada ras debanna. Reh buena dahin Dibata banci silakoken, seh maka terpuji dingen termulia gelar Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta, bage pe i bas tengah-tengah gegerejanta. Enda me akap kami si jadi penekanen si banci turiken kami i bas sermonta, i bas PJJ tanggal 14 seh 20 Juni 2026 enda, pengarapen maka beluh muat ukur enda labo secara negatif, pengertian secara negatif, kita harus menjadi seorang yang penjilat, tetapi beluh muat ukur enda lebih mengarah ku bas sikap hidup, etika hidup, i bas berinteraksi ras kalak si deban. Mehamat, bage pe banci ncidahken kekelengen alu aksi, labo ka terjeng cakap. Enda si banci turiken kami, selamat ersikap ras selamat er-PJJ man banta kerina. Tuhan si masu-masu. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ras-ras kami ngoratisa arah channel YouTube enda. Tuhan, Kam si mpegegehi dingen si ngajari kami, i bas kami erlajar guna ngangkai kerna kataNdu. Bage pe dalangi kerina serayanNdu, pandita, vikaris, detaser, pertua diaken ras pertua diaken emeritus, si ersikap guna ngelaken kataNdu i bas PJJ enda, Kam ka si masu-masu persikapenna. Makana tuhu-tuhu pe banci kataNdu banci isehken kerina man kerina perpulungenNdu alu mehuli ras si ngena ateNdu. Bujur Tuhan, reh kami ertoto i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bujur ras juah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan.